Very good afternoon to all and one present here on this online platform. I, Anjali Shaukin, on the behalf of University School of Education, Guru Gobind Singh Indraprasth University, welcome you to this one-week online faculty development program on the theme National Education Policy, a roadmap for future India. It's our proud privilege to have with us Professor S.P. Singh sir as chief guest, Professor P.C. Sharma sir as a guest of honor, Professor Dhananjay Joshi, Dean, University School of Education, all deans and directors of the university, my dear colleagues, and all the participants from various universities of the country. We are very grateful to have you all in this inaugural ceremony of Faculty Development Program. So before we formally begin the program, I request Bani Preet and Paras to please play Kulgeet of our university. Over to you, Bani and Paras. लाएंगे हम सच का सवेरा, गुरु कृपा का होगा बसेरा। विद्या की लो और लगन से हट जाएगा यह तम घनेरा। इस धरा से आसमां तक हम बना ले अपनी ज्ञान गरिमा। अपने श्रम से कौशलों से हम बढ़ा ले अपनी मान महिमा। फैल जाए अपनी सुगंध हर दिशा में, प्रगति पथ पर ख्याति अपनी हो हवा में। बादलों से ऊंची अपनी उड़ान, हम करेंगे विश्व का कल्याण। हम इंद्रप्रस्थ की अंजुमन, हम इंद्रप्रस्थ को करते नमन। पाले गुरु गोविंद सिंह की राह ज्ञान गंगा गगन। हट जाएगा यह दम घनेरा, लाएंगे हम सच का सवेरा। Thank you, Bani Preet and Paras, for playing this beautiful Kulgeet of our university. So, next, moving further, I would like to say gratitude is not only the greatest of all the virtues, but the parents of others. And with these words, I would like to invite Professor Dhananjay Joshi, Dean, University School of Education, and Director of this Faculty Development Program, for the welcome address and to share the theme of this program. We welcome you, sir. Over to you. Thank you, Anjali. Namaskar and a very good afternoon to one and all. Very respected Shri S.P. Singh ji, our chief guest of the program from Department of Political Science, Delhi University. हमारे मैं आप नमन हूँ कि आपने अपना बहुमूल्य विश्वविद्यालय के डायरेक्टर एकेडमिक अफेयर्स और हम सब के
Disha Nirdesak, Professor PC Sharma ji. This is the great opportunity for us that we have two galaxy of eminent scholars are with us, as the duty assigned to me, because the time is very less, because both of the speakers has to attend their respective meetings. So I'll not go in detail about new policy of education. ये पॉलिसी जैसा कि हमारे यहाँ पर आज जो अटेंडीज हैं उनको बताना चाहता हूँ, जिसमें हमारे डिफरेंट कॉलेजेस जो आगे बीए कॉलेजेस हैं उनके फैकल्टी मेंबर्स और अपने स्पीकर्स को बताना चाहूँगा। इसमें हमारे दिल्ली के अलावा एनसीआर और यहाँ तक कि we got 1 or 2 participants from Latin America and US also, they are with us. So it's a very multi-dimensional and very colorful, vibrant FDP. इसके लिए जो है आज का दिन जो हमने चुना है वो बहुत ही सार्थक है। आज जो है देश आज़ादी के 75वें अपना अमृत महोत्सव भी मना रहा है और इस समय में ये पॉलिसी हमारे सामने देश के सामने आई है, जिस पर अभी बहुत कुछ डेलिब्रेट हो रहा है और इसका टारगेट 2030 important is talk holistic education talks on Indian knowledge and tradition. It's very important. It should talk about Indian ethical system, Indian value system, our wisdom oriented education, which we have lost, as I always reiterate. But somewhere knowledge and more information to know. So the country which talks about wisdom, they दोनों के विषय में तो सूरज को दीपक देने के समान है। प्रोफेसर सिंह जो है भारत सरकार की समस्त कमेटियों में, इवन नई शिक्षा नीति की बहुत सारी समितियों में, और ही हैज अ मैग्निफिशेंट प्रोफाइल जिसको अभी आपके सामने हमारी सहयोगी प्रस्तुत करेंगी। प्रोफेसर पीसी शर्मा नोन बायोटेक्नोलॉजिस्ट, भारत के बहुत बड़े वैज्ञानिक हैं और सभी साइंस एकेडमीज के वो मेंबर रहे हैं। हमारे यहाँ पर डीन के बायोटेक्नोलॉजी पूर्वपति भी रहे। तो आज का ये समय बहुत ही सुंदर है कि इतने बड़े दो महान जो शिक्षाविद हमारे सामने हैं, और मुझे लगता है जो सत्र आज हमारे सामने उपस्थित होंगे, जो अगले कुछ दिन हम लोग इस पर बात कर रहे हैं, एनडीपी के 12 हमने वो रखे हैं जिनको है अपनी सब थीम, और ये रोड मैप बताने के लिए भारत का पूरा विकास की नीति है जो 36 वर्ष बाद भारत को मिली 1986 की नीति ने कहा था नो नेशन कैन राइज अबव द लेवल ऑफ इट्स टीचर्स। अगर हम देश के अध्यापकों को संभाल लें तो मुझे लगता है संभल जाएगा। और ये जो देश है कमीशन ने कहा द डेस्टिनी ऑफ नेशन लाइज इन इट्स क्लासरूम, कि किसी देश से बहुत अधिक जो भारत में मुझे ज्यादा समाहित नजर आती है। तो इन सभी बातों को जो हमारे वेदों में कहा गया, संग गच्छद्धम सुदद्धम संभो मस जानताम, ये संग गच्छद्धम जो फीलिंग है, लेट वी टॉक टुगेदर, जो हमारे वैदिक जो पूरी की पूरी फिलॉसफी है, जो हमें सर्वे भवन्तु सुखिनः और सर्वे सन्तु निरामया की बात करती है, ये पूरी फिलॉसफी, ये पूरी वांग में इस शिक्षा नीति का आधार है। मैं अनुरोध करूंगा अपने पैनलिस्ट से कि थोड़ा बाइलिंगुअल रहे, क्योंकि बहुत सारे हमारे यहाँ पर उन उत्तरी राज्यों के भी अध्यापक हैं जिनकी मातृभाषा जो है हिंदी है, और ये नई शिक्षा नीति तो मातृभाषाओं को बहुत संवेदनशील बनाने की बात करती है, उन पर काम करने की बहुत जरूरत है। मैं बहुत ज्यादा समय न लेते हुए आप सभी का स्वागत करता हूं, अपने मुख्य अतिथि का और अपने सम्मानित अतिथि का भी स्वागत करूंगा, और मैं चाहूंगा अंजलि आप अगली कार्रवाई को अंजलि। धन्यवाद। Thank you so much, sir, for the welcome address and for enlightening us about the theme of program, that is National Education Policy. So now I would like to invite Professor P.C. Sharma, sir, for his address. But before I want to invite sir, I just want to tell the achievements of this sir.
Professor P.C. Sharma sir is a professor of biotechnology and presently director at academic affairs in Guru Gobind Singh Indraprastha University. And sir is also former dean at the University School of Biotechnology. Sir has a wide years of experience in administration and in academics also. Sir has been the dean in the University School of Biotechnology for 9 years and had been vice chancellor for some time and officiating vice chancellor time to time as the senior most dean in the university. Moreover, sir is also officiating registrar time to time as well as director research consultancy for 5 years, director academic affairs for 4 years. Sir was member chairperson of different academic and administrative bodies of the universities like Board of Management, Executive Council, Academic Council, Consultancy Monitoring Committee, Board of Studies, School Research Committee, Chief Warden, Chief Proctor, and many more. Sir has various awards and fellowships for his research in different countries in his credit, like JSPS Invitation Fellowship for Research in Japan in 2002, EVATE Biotechnology Research Center, Japan, UNESCO Biotechnology Action Research Fellowship 2000 in Frankfurt University, Germany, INSA DFG International Exchange Fellowship in 1993, 1998, 2009 by Frankfurt University, Germany. Sir has also completed so many research projects sponsored by DBT, DST, IC, AR, and DRDO, Government of India. Sir has also won various research and training awards like National Awards, Senior Scientist, Outstanding Research Contribution, C. Buckthorn Association of India in 2019, Delhi Government University and College Teacher Award in 2017, Special Awards, World Biodiversity Congress Colombo in 2014, Best Researcher Award in Guru Gobind Singh Indraprastha University in 2012, and many more. Sir has also published more than 140 research papers, co-edited and edited book from Springer, and he's also been awarded with 1 Indian patent. Any amount of introduction will fall short for his priceless contribution to the society in the academics areas and in the research field. Now, I would like to invite Professor P.C. Sharma sir to deliver address with us. Over to you, sir. We welcome you. धन्यवाद अंजलि। मैंने आपसे कहा था कि इसको जरा ब्रीफ कर दें, लेकिन फिर भी आपने ब्रीफ किया नहीं। सर बहुत ब्रीफ किया हमने, बहुत इतना कॉन्ट्रीब्यूशंस था आपका, मुझे मैंने बहुत ब्रीफ किया सर। चलिए, मैं सभी प्रतिभागियों का इस महत्वपूर्ण एफडीपी में स्वागत करता हूं। प्रोफेसर शिव प्रकाश सिंह जी को नमन करता हूं और आप सब यूनिवर्सिटी स्कूल ऑफ एजुकेशन का आभारी हूं कि आपने मुझे ये एक अवसर प्रदान किया कि मैं आपके सम्मुख कुछ अपने विचार प्रस्तुत कर सकूं। I am more comfortable in speaking on my research problems, but since I am the Director Academic Affairs, I am also involved in the implementation of national education policy in our university. Before starting my lecture on NEP, I would like to give a very brief introduction of our university, because many of you are from outside Indraprastha University, so therefore we wish to let you know something about IP University. IP University was started in the year of 1999, and now we have two campuses. One is at the Dwarka campus and another is East campus, which is in Surajmal, Bihar. We have about 50,000-60,000 students in the university, and we run a large number of academic programs, and we keep on adding academic programs every year. At present, we have about 154 programs, which spread over different disciplines, from medicine to paramedicine to architecture to management to engineering and technology, pharmacy, and many more. The university has
many institutions, primarily in addition to the campus, we have more than 100 affiliated colleges. Many of them are self-financed colleges, and we do have a number of government colleges. One of the strengths of the university is the high placement and high quality of research in the university. With this introduction of the Indraprastha Vishwavidyalaya, I will share some of my thoughts about national education policy. Since the time is very short, I will confine my address to some of the major points, and if time permits, during the week, I will find some other opportunity to join with you. Now, as you know that India is a major educational hub, and we are having more than 1,000 universities, of which we have central universities, state universities, private universities, deemed universities, and National Institute of Importance. The different, when we talk about the number of institutions, yes, we are a global force, but if we see the ranking of Indian universities, out of the more than 30,000 world universities, we have a dismal picture. We have at present only one institution, IIT Bombay, in the top 500 institutions. And here, this new education policy, national education policy, aims to change the scenario and to bring more and more universities from India at the world map. The national education policy emphasizes a high quality education to all, as the government emphasizes that it is a right of all the children of the country. This requires a change in the curriculum, pedagogy, to meet the global standards. We wish to equip the learners with the latest technology to make them a global citizen. This competitive edge is required in the learners, not only to provide a knowledgeable workforce, which is employable by the industry, and also contribute to the world knowledge. Therefore, to achieve these vision and mission of the National Education Policy 2020, one of the most important thing is multidisciplinary and holistic education. We have to bring a change in the education system so that the university powers are having a multidisciplinary. Gone are the days when the students were confined only to one stream of education, for example, humanities or social sciences or science. Now the time is, as in the Western world, a student who's a science graduate
also need to have some training or knowledge of other fields also, for example, management, humanities. The purpose of all this is we want to produce the graduates which can compete with the world. Therefore, we will have to bring a synergy in the curriculum across the country. Another very important feature of this national education policy is that it allows the learner a flexibility. Flexibility means he can choose the courses or the programs of a choice and interest. If he's studying biotechnology, and if he's interested in some literature courses or say even music, there should be some opportunity to allow the learner to study the courses of his choice. Now, this policy also envisages to provide the learners a critical thinking or innovative thinking, and to impart life skills, that is communicating skills, cooperation, teamwork, and to work in difficult circumstances. And this is really important in the present day scenario all over the world. Another very important feature is the learner need to be assessed regularly by the teacher. The government has also felt a need that there is a research contribution from the institutions need to be enhanced. Enhanced in terms of number of papers, publications, as well as the quality of publications. I, being from the field of technology, I believe that there are two facets of research: excellence and relevance. So you should do quality research which is relevant to the need of the country as well as need of the region. I also wish to mention here, as Professor Dhananjay Joshi has mentioned, we have to inculcate human values, love to nature, and a sense of fundamental duties, so that every citizen contributes to the development of the country. However, there are a number of challenges to realize the goals of the NEP. One of the proposal of NEP is that there should be large multidisciplinary institutions in the country. We are moving in that direction. IITs and other institutions have started programs
which were not in the vision and mission of these institutions. For example, the science and engineering institutions have started management, humanities, and even the medicine courses. The revamping or restructuring the curriculum has already been started to ensure a common or having a lot of commonality in different programs of study. When the government proposes a regulatory framework to cater the needs of all the disciplines of education, now we have different statutory bodies like UGC, AICTE, MCI, Bar Council, Architecture Counseling, and others. So ultimately, all of these have to be regulated by one regulatory body, maybe Higher Education Commission, and the autonomy of some of the institutions that perform better may be given autonomy. It has already been started. We have a number of private self-financed autonomous institutions who can design their own syllabi, who can have their own examination system, and like that. So slowly and slowly, everything need not to be in the Is it a signal problem? Network issue? Yes, ma'am. It is a network issue from sir side. Yes, ma'am. Okay. So Banipreet, can you call sir in between? Yes, ma'am. I'm fine. Sorry for the technical glitch. We are just coordinating with the guest of the day. Just give us 2 minutes.
Dhananjay sir? Dhananjay sir? हेलो हेलो, हाँ जी सर, जी सर, आवाज आ रही है? जी सर आ रही है सर. Now you are audible. Okay. So I'm sorry if something has, you have missed something, but even then I will try to finish it soon. So the Government of India has established a National Research Foundation, and there has been an outlay of about 50,000 crores for it to promote the research in different institutions by providing the infrastructure as well as the scholarships to deserving students. Our university has also started a number of programs to provide research grants to faculty and research scholars. The last point I want to mention here, where other participants will also emphasize role of teachers. As Professor Dhananjay Joshi has already mentioned, that teacher is the backbone of the education. If we want to provide a quality education, we will have to first train the educators to make them competent, make them knowledgeable about the recent technological developments. I'm a very senior and old person, and I have seen the development of technology and the use of technology in education in the last 40 years. I typed my PhD thesis on a manual typewriter, and now we have computer and other things. So therefore, the teacher has to learn the communicating and learning techniques and to establish linkages with national and international institutions to attend and organize the training programs to faculty as well as to students. Another thing is, a student many times needs the counseling for the future career. And here the teachers can play a very important role. Teachers should be aware with the IPR and patent culture if they are doing a good research. The research, particularly in colleges, need to be taken up very, very seriously, because the college teachers are a major workforce in the teaching community. The other stakeholders, alumni, parents, need to be involved through regular meetings. Teachers should be very passionate and should take care of the students which are not so privileged, which come from a socio-economic background, a poor background. There may be some slow learners, weak students, and here the teachers are responsible to take care of those students, particularly in government schools. You will be happy to know that the government schools are doing much well. However, the digital connectivity and other techniques need to be ensured. मैं इस चीज के लिए थोड़ा सा क्षमा प्रार्थी हूं कि मेरा स्कूल एजुकेशन से उतना ताल्लुक नहीं रहा है. Higher education has been my field of
स्पेशलाइजेशन, लेकिन असली काम जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में होना है वो स्कूल लेवल पे होना है, और उसमें यूनिवर्सिटी स्कूल ऑफ एजुकेशन की ट्रेनिंग टू टीचर्स इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. Once again, I thank you all for being a part of this important FDP. And once again, I thank the University School of Education for providing me this opportunity to interact with you. If you have any questions or doubts, we can discuss later on. Because Professor Singh has to leave, I think I have already taken some 5 minutes more than allotted to me. Thank you very much. Thank you very much. Thank you so much, sir, for giving the insight into the National Education Policy 2020. And you have widely covered all the important areas of the new education policy, sir. Like you have talked about the importance of the multidisciplinary education, then the flexible approach of opting the various courses, critical and innovative thinking, the life skills, regular assessment, excellence and relevance. These are some points which I have written from your address, sir. So as you have already told that University School of Education has to take the initiatives in the field of teacher education. So definitely we will work towards in that direction. So thank you so much, sir, for giving the insights, and we are grateful to you, sir. Thank you so much. So next, to carry the baton of the knowledge and the inspiration forward, I would like to invite Professor S.P. Singh, sir, as the chief guest of the day to address everyone. So before I invite sir, I would like to share few achievements about the inspiring journey of Professor S.P. Singh, sir. Sir is the chairman of Satyavati College, Delhi University. Moreover, sir is the senior most professor in Department of Political Science, University in Delhi. Sir has graced the prestigious position as Dr. Ambedkar Chair for Social Justice at Indian Institute of Public Administration, and also as Director at Advanced Professional Program in Public Administration, Indian Institute of Public Administration in 2015. Sir has also very rich and wide experience of more than 30 years in the field of academics. There are very notable, significant contributions in the field of academics, like Sir had been the former ex-chairman in Zakir Hussain College of Delhi University. Sir is the member Regulations Committee 2018 of UGC. Sir is member of Anomaly Committee on Regulations since 2019 to till date. Sir is also the member Academic Council of Nalanda University, JNU, Delhi. Sir is also member of Executive Council in Dr. Hari Singh Gaur University, Sagar, Central University of Madhya Pradesh. Sir is also visitor nominee in Jammu Central University. Moreover, sir, just 1 minute, sir. Moreover, there are 12 books which are in credit, and these books are authored by sir, and some books are co-edited by sir. So thank you very much, sir. You have a long list of the significant achievements. So with these words, sir, we welcome you. Over to you. Thank you, Anjali. Thank you, Dhananjay ji, making this day memorable for me. It's an honor for us, sir.
to be part of Why, this effort. why I'm saying so, I'll disclose little later. Professor PC शर्मा जी और देश के कोने कोने से जुड़े हुए हमारे आज के सहभागी, आज का दिन मेरे लिए बड़ा महत्वपूर्ण है कि मैंने आज ही के दिन दिल्ली विश्वविद्यालय में 1989 में पढ़ाना शुरू किया। तो इट्स अ बर्थडे ऑफ माय एकेडमिक जर्नी, सो मेक इट memorable. I'm really thankful to IP University School of Education, Dhananjay ji, and your team. Thank you so much. कि उस राष्ट्रीय शिक्षा नीति के एक इम्पोर्टेंट कॉल आ रहा है, मैं ले लेता हूँ। सॉरी, कुछ फोन कॉल्स ऐसे होते हैं जिनकी आप उपेक्षा नहीं कर सकते, तो ये ऐसा ही फोन कॉल था, इसलिए माफी चाहता हूँ। अंजलि अगर बीच में आवाज क्रैक करे तो आप मुझे बताइएगा, तो मैं फोन से जुड़ जाऊंगा, क्योंकि जी कई श्योर। बार नेटवर्क साथ नहीं देता है। जी सर, देखिए, श्योर सर। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 is a voluminous document, a document of more than 600 pages, exercised by top academicians of India and abroad, exercise which represents every corner of the country. As Professor Sharma was elaborating, its basic structures and what is expectations and what is expected from us. When I say us, that means teachers, students, parents, and society at large. I'm not going into details of the finer points enumerated in National Education Policy. I will be discussing with you some philosophical issues, some issues associated with the self, and how this journey of self can be transformed into journey of the nation. Our self is different to the global self or the Western self primarily. And our self is to evaluate the inward journey of the individual. And if I have to say in few words, then it's a journey of knowing को अहम, मैं कौन हूं की यात्रा को जानना हमारे यहाँ स्व का अध्ययन कहलाता है. And our literature tells us when this journey of self transformed into vayam, जब यह जर्नी मैं से हम की तरफ ट्रांसफॉर्म हो जाती है, तो वह समाज की चिंता करने लगती है. और नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 वास्तव में समाज की चिंता करने वाली एक नीति के रूप में हमारे सामने है. हम सामान्यतः कह सकते हैं कि एवरी पॉलिसी इज फॉर सोसाइटी. व्हाट इज डिफरेंट इन इट? डिफरेंट इन इट इज
through this national education policy, a process of man-making, process of citizens who can cater the local and global both. ऐसे व्यक्ति के निर्माण की कल्पना है। और जब मैं आपसे बात कर रहा हूं तो मुझे शास्त्र सम्मत एक श्लोक याद आ रहा है। प्रथमे नार्जिता विद्या, द्वितीय नार्जित धनम, तृतीय नार्जितम पुण्यम, चतुर्थे किम करिष्यामि। यानी जीवन के चरण को भारतीय दर्शन में 100 वर्षों में विभाजित किया है। गुरुकुल, ब्रह्मचर्य, वानप्रस्थ, गृहस्थ और अंततः संन्यास। यानी जब आप गुरुकुल की अवस्था में हैं, यानी पहली अवस्था में हैं, 55 से 25 वर्ष की अवस्था तक अगर आपने विद्यार्जन नहीं किया तो आपका जीवन निरर्थक है। दूसरी अवस्था गृहस्थ जीवन की है। 25 से 50 वर्ष के बीच अगर आपने धनार्जन नहीं किया तो आपकी जीवन वृत्ति निरर्थक है। 50 to 75 is associated with वानप्रस्थ, और वानप्रस्थ में उम्मीद की जाती है कि धीरे धीरे व्यक्ति अपने परिवार से उठ करके समाज की चिंता करने लगे। दोनों आश्रमों में ब्रह्मचर्य और गृहस्थ, दोनों आश्रम की जो जर्नी है वो को अहम की जर्नी है, और उसको को वयम में ट्रांसफॉर्म होने की जो जर्नी है वह शुरू होती है वानप्रस्थ से। शास्त्र कहता है नार्जिते विद्या, अगर विद्या का अर्जन नहीं किया, नार्जिते धनम, धन का अर्जन नहीं किया, नार्जिते पुण्य, अगर पुण्य का अर्जन नहीं किया तो चौथी अवस्था में आपके हाथ कुछ नहीं आएगा। तो हमारे शास्त्र प्रारंभ से हमको बताते रहे कि शिक्षा का महत्व क्या है। विद्या ददाति विनयम विनयाति याति पात्रताम। विद्या विनय की जननी है, विनय पात्रता को जन्म देता है। प्रोफेसर शर्मा बता रहे थे कि 40 साल से अध्यापन कर रहे हैं। शर्मा साहब के समय में या मेरे भी समय में जो स्कूल की पुस्तकें थी उनमें यह नीति सम्मत विषय शामिल किए जाते थे, लेकिन आज इस नीति सम्मत विषयों का स्थान जो है वह मटेरियलिज्म ने ले लिया है, तकनीक ने ले लिया है। और तकनीक का कोई विरोध नहीं है। हमारी संस्कृति कहती है आनो मद्राह। गांधी जी कहते हैं लेट्स ओपन द विंडोज फॉर द नॉलेज बट बी रूटेड, यू शुड नॉट बी ब्लोन आउट। आपकी जड़ें इतनी मजबूत होनी चाहिए कि आपको कोई प्रवाह हिला ना सके, लेकिन ज्ञान लेने के लिए कोई रोक नहीं है, ज्ञानार्जन में कोई रोक नहीं है। इस नाते कहा गया विद्या ददाति विनयम, ये विनयकारी है, इस नाते पात्रता बनती है। और जब ये सूक्त वाक्य पढ़ाए जाते हैं, बताए जाते हैं, तो एक नए तरह का विद्यार्थी जन्म लेता है। विद्या भोग करी यशः, सुख करी विद्या गुरुणाम गुरु। विद्या बंधुजनों विदेश गमने, विद्या परम दैतवम। विद्या राजसु पूज्यन्ते न हि धनम विद्या हीन यशु। यानी विद्या इंसान का एक विशिष्ट स्वरूप बनाती है, धन के रूप में है, यशकारी है, यश देने वाली है। विद्या गुरुओं का गुरु है, विदेश में बंधुओं की भांति सहयोग करती है। राजाओं के द्वारा ही विद्या और विद्वान की पूजा होती है। इस नाते विद्याहीन व्यक्ति पशु के भांति है। ऐसा विद्या तपूर्ण दानम ज्ञानम शीलम क्लोण धर्म।
हमारे यहाँ तो कहा गया है कि सब कुछ सृजित होता है इस विद्या के माध्यम से, ज्ञानार्जन के माध्यम से, और जो इसके विहीन है वह पशु की भांति है, इस धरती पर भार की भांति है। अब सवाल उठता है कि इस उद्देश्य को यह राष्ट्रीय शिक्षा नीति कैसे एड्रेस करेगी। ऑल, whether it was Radhakrishnan committee or Kothari commission report on education, all have been catering the desires of the nation, but the problem was at the execution level, and the lens of looking at the policy making and execution was with Western lenses. We were colonized, our thought process, literature, language, everything. अगर आपको अंग्रेजी बोलनी नहीं आती तो आपको संस्कृत का ज्ञान, हिंदी भाषा का ज्ञान या किसी अन्य क्षेत्रीय भाषा का ज्ञान बहुत उत्तम हो तो भी आप विद्वानों की श्रेणी में नहीं गिने जाते। Until unless this colonized language certifies you, you are not considered the literate one, the knowledgeable one. मान लिया जाता है, और शायद इसी नाते मैक्स मुलर ने कहा भी था कि जितना ज्ञान भारत के पास है, जितनी रचना भारत के पास है, ये हमारे लिए सीवर की भांति है, सीवेज की भांति है। संस्कृत का उनको ज्ञान नहीं था तो उसको जो कहेंगे कहेंगे। मैकाले कहता है ऑल दिस लिटरेचर कैन बी साइटेड इन वन सेल्फ ऑफ द ब्रिटिश लाइब्रेरी, यानी एक सेल्फ के रैक के बराबर का ज्ञान है। लेकिन उनकी जरा प्रक्रियाओं को देखो। More than 30,000 Sanskrit texts are lying in NASA, in their research treasuries. When atomic resources were invented, the credit went to Gita by the inventor. तो हमारा जो लिटरेचर है उसकी पहुंच कितनी है, उसका महत्व कितना है, वह हमको जानने ही नहीं दिया गया। इसी नाते यह नीति कहती है इंडियनाइजेशन ऑफ एजुकेशन, शिक्षा का भारतीयकरण कैसे होगा? Until unless the student is given education in their regional language or the mother tongue, they won't be in position to develop themselves to the fullest. Because initially, that is the language through which they can go on elaborating and explaining about the self and society and desires. जब तक वो प्रक्रिया शुरू नहीं होती है तब तक आपकी इंडियनाइजेशन की प्रक्रिया भी शुरू नहीं। और जब मैं इंडियनाइजेशन कह रहा हूं तो इसमें सिर्फ संस्कृत ही नहीं, इसमें पाली भी शामिल है, तमिल भी शामिल है, तेलुगु भी शामिल है, हिंदी भी शामिल है, अन्य भाषाएं भी शामिल है, उनके जो लिटरेचर वो भी शामिल है। लेकिन उस लिटरेचर में एक कमाल का कनेक्ट है, और वो कमाल का कनेक्ट है कल्चरल, वो कमाल का कनेक्ट है some values of the faith systems. And if that connect once again regained and established in the society, we can visualize what will be the nature of our society. हमारे समाज का स्वरूप क्या होगा वो हम आसानी से देख सकते हैं। कई बार आप लोगों ने सुना होगा तमाम विद्वानों के माध्यम से, प्रधानमंत्री जी के माध्यम से, कि डेमोग्राफिक पोजीशन जो है हमारे यूथ की, जो एवरेज एज है, वो हमारे पक्ष में है। मेजॉरिटी ऑफ द वेस्टर्न कंट्रीज आर एजिंग and we are in fortunate position that our average age is around 29. And when people will be aging, we will be in age group of 40 to 42. Our youth average age, looking at the global ratio, will be 29. यानी
उत्पादन की जो उम्र है, क्रिएशन की जो उम्र है, वो हमारे पक्ष में है। अगर हम अपनी शिक्षा पद्धति को अंतरराष्ट्रीय मानकों के आधार पर स्थापित कर ले जाते हैं, पुनः व्यवस्थित कर ले जाते हैं, तो अगला भविष्य, भारत का भविष्य बहुत उज्जवल है। और यह भविष्य एक व्यक्ति में नहीं बनाता है, पूरा समाज मिलकर बनाता है। शिक्षक, विद्यार्थी सब मिलकर बनाते हैं। और जब मैं आपसे चर्चा कर रहा हूं तो मुझे एक सामान्य सी सेइंग याद आ रही है, हाउ वी लुक एट इट, हाउ वी कैन नर्स इट। बहुत सिंपल सी बात है, कोई बहुत ज्ञान लगाने वाली बात मैं आपसे नहीं कर रहा हूं। स्टार्ट थिंकिंग एज अ पेरेंट्स, start thinking as a teacher, start thinking as a social being, start thinking as a student। और जब हम एज पेरेंट्स सोचना शुरू करते हैं तो हम किस तरह की एजुकेशन अपने बच्चों के लिए चाहते हैं। We want committed education, we want focused education, we want modern education, we want all tools and technology associated with education, we want localized education, we want localized as well as globalized education, we want that our kids and kids are fitted into the competitiveness of the society across the board. Here a big question mark comes in, whether our education is of that nature today. Perhaps not. People may say that we are the third largest manpower giving nation to the world. Our doctors, engineers in that ratio. But look at the plight of our engineering colleges. Look at the admission process difficulties and the kind of backdoor entries in our medical system. When you realize that where we missed, when you start negotiating where we missed, then you will find that roots were missing. And that root is very much part of this national education policy. When I was referring as a parent, the second stage is applied on us, we the teachers. It's a FDP program. We the teachers, what we have been doing, whether we trained enough, whether we prepare enough, whether we are up to mark, whether we want, whether we are giving that kind of commitment to our student which we wanted to have as a parents to my own kids and kids. Answer is very much with you. किसी को पूछने की आवश्यकता नहीं है। हम सभी कुछ स्कूल्स में पढ़ाने वाले लोग जुड़े होंगे, कुछ कॉलेजेस में पढ़ाने वाले साथी जुड़े हुए, हम सभी जानते हैं हम कितना कर रहे हैं, क्या हमारा योगदान उस राष्ट्रीय अपेक्षा के अनुरूप रहा है। जब हम ये सवाल खुद से करते हैं तो हम स्वयं का परीक्षण कर रहे होते, और परीक्षण किसी भी उम्र में बुरा नहीं है, समीक्षण किसी भी उम्र में बुरा नहीं है, वो आपको प्रेरणा देता है, कुछ नया करने की सीख देता है। Every society, irrespective of A, B, C, wants good education to the nation. पूरे के पूरे देश में अच्छी शिक्षा व्यवस्था हो, ये पूरा समाज चाहता है। लेकिन
वास्तविकता क्या है? हम कहीं ना कहीं बटे हुए नजर आते हैं और सबसे अहम इकाई है विद्यार्थी। When he comes to schools and colleges, every time, whether it's the teachers or the friends, family members, parents, we discuss about their career. Nothing bad in it. आज विद्यार्थी कॉलेज में है तो उसके कैरियर की चिंता उसको भी रहती है, पेरेंट्स को भी रहती है और इंस्टीट्यूशंस को भी रहती है। Those who have been giving the placements at the top, they are considered the best. अच्छाई उस संस्थान की उसके प्लेसमेंट के आउटकम के साथ जोड़कर देखी जाने लगी। This is status. But when we ask certain questions to that student, what is her or his aspirations? His or her aspiration is good education, education with all modern facilities, all innovatives. पहली जरूरत उसकी ये है। The second stage is good employment. अच्छी नौकरी उसको चाहिए। 5 figure वाली मिल जाए तो nothing matter. When after education he is employed somewhere, the third stage is settling in life. हमारे यहाँ का फैमिली सिस्टम, वैल्यू सिस्टम ऐसा है कि वो सेटल होना चाहता है, यानी शादी ब्याह करना चाहता है। And after that, a beautiful house. And lastly, the generations, means sons and daughters. यानी 5 बिंदु हैं, इन्हीं 5 बिंदुओं में किसी भी यूथ की स्टूडेंट लाइफ की जर्नी समाहित है। लेकिन इसमें सिटीजन तो गायब है। He was a student himself or herself, wanted to have a wonderful knowledge system so that he can be employable. After getting employment, the priority becomes settling in life. After settling in life, initially the second stage is a good house or the car, and finally हम दो हमारे दो। यही उसका जीवन चक्र है। लेकिन क्या यही वास्तव में जीवन चक्र था? नार्यते पुण्यम, शास्त्र क्या कहता है कि 50 के बाद पुण्य अर्जित करना शुरू कर दो। यानी जो नागरिक के मौलिक कर्तव्य समाज के प्रति हैं उसको निभाना शुरू करो। तो हमारी शिक्षा नीति 2020 वास्तव में उन भूले हुए सभी मूल्यों को पुनः से याद दिला रही है। वो पुनः स्थापित कर दिए जाए उसकी तरफ हमको लेकर के चल रही है। और प्रोफेसर शर्मा बिल्कुल ठीक कह रहे थे, यह शुरुआत स्कूल से ही हो सकती है। और स्कूल से जब हो सकती है, अगर उनकी क्षेत्रीय भाषा में या उनकी मातृभाषा में विद्यार्थी को पढ़ाया जाएगा तो किस तरह से वो ग्रो करेगा। कुछ लोग कहते हैं कि इंग्लिश इज अ लैंग्वेज ऑफ कनेक्ट, लैंग्वेज ऑफ मार्केट, and without English this youth will be unemployable, without any future. Friends, only 2 examples. All over the world, only 11 countries are dependent on English. Neither China nor Russia, nor Japan, neither the Koreans are dependent on English. सब के सब अपनी मातृभाषा पर निर्भर करते हैं। No doubt they
to take the benefit of this language, but the primary focus is on their own language. Unfortunately, we missed that one. आयरलैंड जैसा छोटा सा देश अपने यहाँ 14 साल में आयरिश इस्टेब्लिश कर लेता है और हम 14 सितंबर को हिंदी सप्ताह मनाते हैं। एक ये बेसिक अंतर है डिटर्मिनेशन का, जो कि हमारे पास होना चाहिए। अब सोचिए, क्षेत्रीय भाषा में विद्यार्थी पढ़ रहा है, उसके जो उदाहरण होंगे, उसका जो लिटरेचर क्रिएशन होगा, वह सब क्षेत्रीय भाषा में। उसका जो कनेक्ट होगा सोसाइटी से, वो इतना मजबूत होगा कि वो कहीं पर भी रहे, किसी भाषा का व्यवहार करे, लेकिन उसका वो कनेक्ट बहुत मजबूत। आज गांव से युवा जो है वो दूर चला गया, because of migration, because of jobs, because of educational requirements, because of market. This youth is detached. So a point to be taken care. All manpower is coming from their own. ये जितनी बड़ी बड़ी खूबसूरत भव्य इमारतें, खूबसूरत फर्नीचर्स हमारे घरों की साज सज्जा में लगते हैं, इनको बनाने वाला, इनको स्किल देने वाला कौन है? क्या वो राजमिस्त्री किसी सिविल इंजीनियर की तरह शिक्षा लेकर आया है? बट ऑलमोस्ट 70% ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट इज डिपेंडेंट ऑन देम. When go to local for Atmanirbharta becomes a slogan, it is again effort to strengthen them. तो हमारी जो शिक्षा नीति है उसका भारतीयकरण हो जाए, भारत के शास्त्र समाज का संवर्धित ज्ञान नई पीढ़ी को मिल जाए, तो कोई पिछड़ापन नहीं होगा. अंगस मेडिसन कहता है by 1700 Indians were ruling the world economy and that was 36%. And at the time of 1757, we were around 26%. Only competing nation was China. Sometimes they used to be 26 and 24 and sometimes we were there. And when Britishers left us, at that point of time, no one was ready to invest in India. We were begging like anything. We were dependent on nation. There was a time when whole world was ready to trade with us, aspiring to trade with us. And we were supplying, we were the richest country. And in 1947, when we got our independence, with a partition of India, that time miserable conditions. No doubt we have developed a lot. हमने बहुत विकास किया है, बड़ी खूबसूरत जर्नी रही है, कुछ सफलताएं कुछ असफलताएं हमारे इतिहास का हिस्सा हैं. धनंजय जी कह रहे थे हम अपनी आजादी का 75वां साल मना रहे हैं, अमृत महोत्सव मना रहे हैं. तो ये अमृत महोत्सव हमारे लिए इसलिए भी महत्वपूर्ण हो जाता है. We evaluate ourselves. Sometimes gain, sometimes failure, and sometimes strategical move forward. And to me, this NEP, National Education Policy, is a strategic move by the government. After 34 years, in form of new policy, we can have our own future. हम अपना भविष्य बना सकते हैं और दुनिया के लिए भारत, क्योंकि हम एस्पायर कर रहे हैं थर्ड स्टेज इकोनॉमी बनने का, लेकिन वो इकोनॉमी ऐसे नहीं आती. आज भी हमारे ट्रेड का 40% स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज पर डिपेंडेंट. एंड those small scale industries, majority of them have been regulated by the self and family business.
उसमें काम करने वाले लोगों के लिए बहुत सारी सरकारी सुविधाएं नहीं मिलती, लेकिन फिर भी वो वर्ल्ड क्लास प्रोडक्ट बनाते हैं, मार्केट को compete करते हैं। हमने अपने आप को महत्व देना बंद कर दिया, इस नाते ये समस्याएं हमारे साथ पैदा हुई। कुछ और बातें कहता हुआ अपनी बात को समाप्त करूंगा। जो समय मैंने सोचा था कि इस वक्त तक हमारी बात समाप्त हो जाएगी, उसमें 5 मिनट और जोड़ते हुए फिर अपनी बात को समाप्त करता हूं। ये जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति है, वास्तव में अभिव्यक्ति है पूरे भारत की। राजनीतिक दलों के चलते, क्योंकि यह राज्य सूची का विषय है, तो इस नाते तमाम राज्य अपनी राजनीति में शामिल हैं, लेकिन अपेक्षा करनी चाहिए कि भारत को, राष्ट्र को प्रथम मानते हुए वह इस शिक्षा नीति के साथ न्याय करेंगे और सहयोग करेंगे, जिससे हमारा भारत एक अच्छे सुनहरे भविष्य की तरफ अग्रसर हो सके। सब कुछ निर्भर करता है क्रियान्वयन के ऊपर, और जैसे मैंने कहा कि इफ वी स्टार्ट थिंकिंग नॉट एज ए स्टूडेंट, नॉट एज अ टीचर, even as a parents, then we'll find what ways we should have to our nation and our education. और जितने भी अभिनव प्रयोग हुए हैं, उन सब की समीक्षा होनी चाहिए। जो अनुभव पुराना रहा है, उस अनुभव का लाभ लेना चाहिए। और अच्छी बात यह है कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति कहती है कि हम 6% अपने जीडीपी का खर्च करेंगे। जो राधा कृष्णन कमेटी बनी थी, तब के 6% में अब के 6% में कई गुना का अंतर आ चुका है। और वो अंतर इसलिए आया है, एस्पिरेशंस बढ़ी हैं, हमारी जीडीपी का कंट्रीब्यूशन बढ़ा है, हमारी इकोनॉमी का रिजर्व बढ़ा है। उन सबको देखते हुए कह सकते हैं कि भविष्य उत्तम है। और जो उद्देश्य रखा गया है, एटलीस्ट 50% ऑफ आवर पॉपुलेशन इज एनरोल्ड इन हायर एजुकेशन बाय 2035, वो उद्देश्य मुझे लगता है कि हम आसानी से प्राप्त कर पाएंगे। इनोवेशंस का जमाना है, बगैर इनोवेशंस के, बगैर अदर मीन्स के एजुकेशन सब तक पहुंचे, इसकी संभाव्यता कम दिखती है। समाज के प्रत्येक कोने में प्रत्येक व्यक्ति तक एजुकेशन पहुंचे और उस क्षमता का लाभ पूरे देश को मिले, ऐसी कल्पना करता हुआ मैं अपनी बात को समाप्त करता हूं। आज धनंजय जी के माध्यम से आप सबके बीच आने का अवसर मिला। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत सारा धन्यवाद सर, आपके आशीर्वाद के लिए। आपने अपने बहुमूल्य मार्गदर्शन आज हमारे इस मंच से विद्यार्थियों को दिया है। हमारे सारे प्रतिभागी बहुत आभार व्यक्त करते हैं कि आपने अति व्यस्त कार्यक्रम के चलते आज ये हमें सौभाग्य दिया। मैं पुनः इंद्रप्रस्थ विश्वविद्यालय और शिक्षा विभाग की तरफ से आपका आभारी हूँ। धन्यवाद जी। धन्यवाद you. धनंजय जी। Thank you so much, sir, for sharing the valuable words with us. And you rightly said, sir, that the teacher, parents, youth of our society can change the lifestyle and bring innovation in the education system. We are very grateful to you, sir, for enlightening us with your thoughts on National Education Policy, a roadmap for future India. It was an honor to have you with us, and I'm sure that your words will inspire each one of us to be the best version of ourselves. Thank you so much, sir, for sparing your precious time and motivating us. Now, I request my colleague, Dr. Amit Ahuja, to kindly deliver the vote of thanks. Thank you, Dr. Thank Anjali. you, sir. Over to you. Thank you, Dr. Anjali. But let me confirm, am I audible, please? Yes, yes, sir. You are audible. Thank you. It's a matter of pride for me that I have been invited for vote of thanks in this online FTP organized by our school, that is National Education Policy 2020, a roadmap for future India. First of all, I pay my sincere thanks to
our Honorable Vice Chancellor, Sir, Padma Shri Professor Dr. Mahesh Verma ji, for his blessings and guidance in conducting this event. I'm thankful to our guest of honor, our own Professor P.C. Sharma, Sir, Director Academic Affairs, GGSIP University, who gave valuable information pertaining to academic affairs of our university. He emphasized upon multidisciplinarity and holistic concept of education. And in between, he also highlighted the constitutional provisions that to this we must adhere, like we have to adhere to inculcate human values, love to nature, sense of fundamental duties, so that one can contribute in national development. Sir, I'm thankful to you for enlightening us with your views in this FDP. A word of thanks to our chief guest, Professor Shri Prakash Singh ji, Department of Political Science, University of Delhi. मैं कौन हूँ और इस मैं से हम की और यात्रा के जाने के ट्रांसफॉर्मेशन पर ही सर ने अपने विचार प्रस्तुत किए. And basically it was social implications of NEP 2020, and in between he raised very fundamental questions like शिक्षा का भारतीकरण कैसे होगा. महोदय, आपकी इस प्रस्तुति के लिए मैं मुक्त कंठ से आपकी प्रशंसा करता हूं और पूरे विभाग की ओर से अनुग्रहित रहूंगा. I'm thankful to Program Director Professor Dhananjay Joshi ji, the guiding spirit of this academic event. I pay my gratitude for all deans and directors of GGSIP University in joining this academic event. I'm thankful to faculty of USS of IP University for gracing this occasion with us. I'm thankful to principal of B.Ed colleges affiliated to IP University and faculty member of these institutions in making this event an academic one. I'm thankful to faculty members of teacher education institutions across the nation for being with us. And I'm thankful to AMET students of our own University School of Education, without whose untiring efforts this event could not be feasible. I'm thankful to Program Coordinator Dr. Anjali Shokeen for her brilliant efforts in organizing this faculty development program. And I'm also thankful to organizing team that comprises Professor Sangeeta Chauhan and Dr. Shalini Yadav and myself also. But I'm thankful to both faculty members for their coordination and support in organizing this academic event. Thank you very much. Thank you so much, sir. Thank you for delivering the vote of thanks. And I just want to make one small request to please put your cameras on to all the panelists so that we can take the screenshot. To all the panelists to put their videos on so that we can take the screenshot. Dhananjay sir, I think, sir, please अपना आप video on कर लीजिए. Yes. Banipreet and Paras, please confirm. Sir, video is not there. आपकी voice आ रही है but video नहीं आ रहा. Yeah. Yes. Now I think you are visible, sir. So yes. Thank you very much to all the panelists for the program. And by this, yes. And by this, Thank you, yeah, everyone. thank you so much, sir. Thank you to all the esteemed dignitaries. And by this, I think we have come to the end of this session. And again, we will meet at 3:30 for the second session, in which Professor Yukti Sharma will be the resource person. So thank you very much for joining the session. So take care and have a nice day. We can leave now, and I think we can end this session, and we will again join at 3:30. Thank you so much.